Kalalabs, maayong buntag. So, ayan guys, basta maglimpyo ganina si MJ Bibs ug CR nga ni Doro kay limpyo yun na. Ug dili arti si MJ Bibs, no need na mo gamit og gloves. Basta maglimpyo ko sa ni Doro, nari ko magamit og gloves mga kalalabs. So, ayan, limpyo na ang atong inodoro. Perti ng puti puti na kaayo. Walay, gamit-gamit, o gloves. Di ba? Limpyo na niya. Tarang, duha ka anidora, pero kani siya nga anidoro mga kalalabs. Dili na diha ang panglibang, dili sa diha ang mangihi, kung dili panglimpyo ra na sa imong lubot o sa imong pribato. Kung ang nunid na mo gamit og tissue, pero limpyohan imo imong lubot. So, mora na siya dinha. Limpyo na sad ni diri. Hay, nako, limpyo na. Limpyo na. Ayan. Salamat sa pagtanaw.